И мехкан кхел, оцун функцеш эр ду-кх вай, мехкан кхел аьлла, оцо къастош ду иза. Оцунах дерг дийцаш дукха хӀумаш ду, суна иза дийцинарг сан нана а, и дуьххьара мехкан кхел оцу Нашхахь лаьттина. Оцу сан нана нашхо яра, хӀийлахо. Юха шен доьзале йоккхох а йолуш, оцу и хӀумаш цунна дика хаьара. Юха сан да, Дала гечдойла цунна, шинна а, жима волуш хенахь, оцу Нашхахь учитель лелора, берашна хьехаш, иштта, тӀаккха цунна дика хаьара и меттигаш, и цига хилларш, лелларш. Оцу мехкан кхел оцу Нашхахь йолуш хенахь, цига оцу гоьндахь долу тайпанаш шадерш оцу мохк иштта цхьа дан баржале мехкан кхел лаьттина цига. Шарахь гуллуш хилла уьш цкъа, юха эшаш хенахь цхьа хӀума юкъа гӀоьртича, цхьа хилча, цхьа тӀеман кхерам хилча, иштта оцу хӀуманна юха тайпанаш юкъера дов шадерг къастош, цхьа законодательный орган ала мегар ду-кх цунах. Иштта лаьттина ю иза. А цунна сацамаш чӀогӀа кхочушбан а дезаш, шен хьадалчаш болуш, иштта цара йина йолу, цара тӀеэцна болу сацам дӀа а хьош, кхечу дӀа, ярташка а, кхечу дӀа, меттигашка а дӀа а хьош, иштта лаьттина меттиг ю иза. Цига и мехкан кхела юкъе, цхьа дийцар ду диссина цига. ХӀинца до тӀаьххьара мехкан кхел Нашхахь гулъелларг, иза нохчашна юкъахь эла харжар хоржу вай аьлла, иштта цхьа сацам бина хилла цара. Гоьндахьчу къаьмнийн массеран эла ву, вай эла харжа веза аьлла. Ну, цкъа цӀераш иштта ца йогӀу цига, тайпанаш ду цига, оцу юкъе иштта новкъа да, ца дайта. Юха эла харжа веза аьлла, оцу дӀа диснарг, оцу мехкан кхеле гуллуш хенахь, хӀора тайпано шен доза а къастадойла, шен дозанаш а къастадойла, цхьацца стаг хьавогӀийла вай, эла хоржур ву аьлла. Иза хенаца дӀалаьрча, оцу хенахь, хӀинца оцу эла харжа гӀиртинчуьра 18-гӀа чкъор шай хилла аьлла, иштта меттиг ю иза. 18-гӀа деда, деда, иштта эла хоржуш хилла, цунна оцу сацам ца хилла-кх церан эла харжа аьлла. И цига ваханарг, ну, деха дийца хӀума ду иза. Вайн юкъа эла хоржур вац вай, вайн юкъахь къонахчо волчунца, комаьршаллица, иштта гӀиллакхца къонах къастор ву, элах вайн юкъахь хир вац. Эццахь бина сацамо нохчашна юкъа эла ца харжийтина. Цул хьалха а ца хилла иза. Цул хьалха эла шайн хилла воццушехь, тӀаккха харжа лиъна-кх. Харжа лиъна цига цхьа хӀунда дина хир ду аьлча, гуттар нохчаш дехьа лакхош ма хилий вай? Хилла, массеран эла ву, вай эла харжа деза. Цигахь цӀе а ю. Мила хилла, муьлхачу тайпанах хилла. Юха, ну, ма-дарра дийцича, оцу мехкан кхеле и эла тӀе ца лацийтинарг, массара дуьйцуш ду иза. Нашхой, пешхой, шо-шо аьлла ву уьш. Иша вахана оцу мехкан кхеле. ТӀаккха пешхо шен герз, духар, говраш дина шен кечбина, хила ма везарх кхаьчна цига. А нашхо шен тӀеман гӀирс, нуьйр шайга юьрта тӀе йиллина. Иштта вахана олуш ду иза. Юха дӀакхаьчча, иштта эла а харжа веза вай, эла а харжина иштта цхьа, гӀазкхийн маттахь, централизованная цхьа власть еза вай. Юха оцу нашхочо аьлла, ба, иштта догӀу лаьтташ ву. Сан вирри тӀехь говр, гӀирс болу. Пешхочун дин гой шуна? Го. И нуьйри, гӀирси хьан, тӀеман гӀирси хьан тӀехь тов, вир тӀехь тов, я говр тӀехь тов аьлча. Цара аьлла, говр тӀехь тов, виран тӀехь муха тов иза. Делахь иштта вайна юкъахь элал оцу виран тӀе боьттина, и гӀирс санна хир ду шуна, вай эла хоржур вац. Вай хьан къастош волу къонах комаьршаллица, доьналлица, иштта оьздангаллица къастор ву аьлла. Иза сацам бина, иза дохийна ду цара, и тӀаккха иза ца хоржуш. Вай оцу мехкан кхело хоржуш верг, бӀаьча а хоржуш хилла. Ну, дийцаш дерг, тур дай, мехкан дай олий, иштта цхьа цомгуш дӀасакъастош хилла церан. Йо, и мехкан кхел Нашхахь лаьттина, ей хилла церан. Оцу ейна мехкан кхел вовшахкхеташ, вуьшта иштта цхьа шайн той даш иштта рицкъ кецош. Оцу ей чохь сан ненахоша, дена хаьара дика, кхечара а дийцина суна иза. Ши стуй, кхин цхьацца хӀума чукхуссуш, оццул боккха ей хилла иза. Юха цунах дийцинарг оцу Себашкара вара сан ненашица, Мума Баршигов. Цо аьлларг, оцу ей чохь йоӀ-кӀант паргӀат халхадолура аьлла. Цунна Муха хилла иза беза? ЙоӀ кӀант паргӀат халхадолура цо. Вай оцу паргӀат бахаш дерг иза муха хила деза? Оцу йоӀан дика кӀантана юкъа цхьа меттиг хила ма еза цига. Юха оццул боккха яй хилла иза. И яй Шамил заманахь хилла иза. И мехкал Нашха уже ца хилла, но яй лелош хилла. ТӀаккха оцу яйна чохь хьалха хилларш, тӀебаьхкинарш бара, дӀасакъаьстина долу тайпанаш декъалуш ма хилли. Юха цигара оцу цхьаммо шайн дакъа ца хиларна, яйна дакъа ца хиларна аьлла, иштта, яй дакъанаш мехкал оцу сацам бина дина ю иза. Иштта хӀора тайпана шен дакъанаш хилла. И дакъанаш оцу цхьана дакъана юкъе, цхьана дакъана бу аьлла иштта хилла ду иза. Нашхой, пешхой, мазтой, чӀебалой, гендарганой, беной, нижалой аьлла. ВорхӀ дакъа хилла цхьана яйна. Иза суна дийцина ду баккхийчара. Юха оцунна иза иштта хилли, оцу цхьа дакъа долу тайпанаш вошалла лоруш, вай тукхум олий, цхьа хӀунда юкъа даьлла ду-кх. Оцу яйна дакъа кхочуш долу тайпанаш вошалла долуш хилла. Юха кхин дукха гена хан яц вай, иза дӀадоха далла догӀу хьалха. Ну, пешхой цхьа уллера тайпана царна цхьа вешан хилла царна юкъа дозана юкъа, къовсар иштта тӀаме дала мегаш, иштта дойне дала мегаш. Хилла ду иза. ЧӀебалой, ЧӀебалой махкара. 40 бере, герзах хӀоьттина, олура баккхийчара, 40 бере пешхошна гӀо дан баьхкина. И хӀун хьералах, шу хӀун бала бу кхузахь? Тхуна юкъа дерг тхуна юкъа ду, тхо лулахой ду, шу хӀун дан даьхкина кхузахь? Тхо пешхошца яй дакъа цхьаъ ду тхан, тхо вежарий ду аьлла. Иза хилли гойтуш, хӀинца дӀа ма даьлли иза. Юха и яй цигара яй. Шамил заманахь Шамил цӀеста схьагуллуш хилла. И медь цхьа йоккхий тоьпаш хилла, цхьа мастер хилла, оьрсах хиллачух тера ду иза, йийсаре вогӀу. Юха цара и яй оцу Шамил моцӀар лаьтташ хилла, и яй дӀабаккха, Шамил дӀабоккхур бу шуьга аьлла. Юха цигара дӀа ЧӀармах бахьана, ЧӀармахара цига иштта бухина болчух тера ду иза, вовшах баьккхина, хӀора баший дакъанаш дӀадаьхьна аьлла. Юха оцу юкъа дӀа бухина аьлла, цхьа вер ваккхар хилла царна, нашхошна юкъа. ТӀаккха и дакъанаш дӀасадаьхьна, оцу Гихча вара цхьа воккха стаг нашхо. Оцу яйна дакъанах йина йолу ванни чохь ша лийчина ву аьлла. Цо тешалла деш. Хилла бу иза. Юха и дакъанаш гина, сан ненахой бара, оцу яйна дакъа ду бохуш. Юха и мехкал оцу гердал регион эр ду-кх вай, цунна ю иза. Но оцу тхан махкахь, Пешахь, хӀора шен тайпана вовшах кхеташ, иштта кхеле хууш баккхий нах меттиг хиллачух тера ду. Юха оцу Боча-Корта олуш, оцу КӀезар-Хьехна улле цхьа меттиг ю цига, иштта цхьа жӀараш лаьтташ, пена тӀехь ехкина цхьа къаьстина меттиг ю, цхьа шера, массо хенахь малх кхеташ. Оцу бухахь иштта жӀараш ду, иштта цхьа петроглифш, иштта цхьа хӀумаш ю цига, сурташ, даьхна сурташ ду. Юха оцу бухахь, суна гина ду-кх уьш, лаьтташ гӀантий беттан дӀахӀиттина тӀулгаш дара. Иштта го бина. Нах Ӏаховш иштта. И шен тайпана кхеташ хир ю-кх. Иштта и меттиг ю. Юха Нашхара и кхел Майста дӀаяхна, иштта цхьана метте сецна яц иза. Юха Майста яй хилла, Майстоша дийцира суна. И цунна и иштта и ши бежан чу йоьдуш, шен стандарт хилла хир ю-кх цунна. И яй Майста бен вовшах ца баьккхина, цхьа мостагӀа тӀе вогӀуш хилла, муха хилла, и яй цара дӀалачкъина бу аьлла дийцина суна цхьана, оцу чу ша йолу хазна, еза хӀумаш оцу юкъе деши, дети а ду олура. И яй цара дӀалачкъина. Юха оцу мехкан кхелах, яйнах дийцаш дерг. Оцу Пеша хилла иза, ну, Нашха лаьттина, мехкан лаьттина, нашхошна дукха лелийна и яй. Оцу Шамил заман кхаччалц хьабеана бу и яй. Юха догӀу оцу Аухе дӀабахана болуш нохчий и яй хилла. Цига а мехкан кхел хилла. Оцу цигарчу махка, шен мохк ма бу иза оцу хенахь. Благовещенский ву мо цунна иза. Ву Благовещенский ву, цо 1834-гӀачу шарахь яздина. Цигахь хилла иза, этнограф ву-кх иза цига. Цо дӀаяздина ду цара шаьш, кхуза дӀадуьйладелла шаьш. ДӀа муха дахара цига оха. Дуьххьара цига дӀабаханарш. Пешхой, цӀечой бу цо бийцаш берш. Благовещенск, цо пхьарчой, юха скобках, цӀечой олий, пешхой яздо тӀаккха, цецай, цӀечой олий, юха а яздо цо. Шаьш дӀа муха дахара, цара а дуьйцу, ша яйбар, ши бежана чу дуьйцуш. Ша яйбар, оцу яйна гондахь тхо гулалара, юха пиво кхаьбна цу чохь. Оцу хенахь дин дилла, иман диллаза хилла. И яй цигахь лаьттина, мехкан кхел цигахь лаьттина, юха. Оцу Нажи-Юрта оцу агӀора мехкан кхел лаьттина, масийтта хилла уьш, шен, цхьа, цунна хӀун система вай тӀаьхьакхуьур дац, оцу яхана заманаш ю. Но иза хилар иштта ду, цунна сацам, и сацам дӀакхачош хилла. Массанхьа мехкан кхел хилла, мехкан кхело и сацам бина, и сацам оцунна тӀаьхьа ца хӀуттуш верг, иза цунна ваха меттиг ца хилла. Я оцу махкара дӀаваха дезаш хилла иза, иза чӀогӀа ларбеш хилла иза. Оцу нах мехкан кхело кхинца эла а ца хилча, цхьа а ца хилча. Оцу мехкан кхело лаьттина бу нохчий иштта. Царна юкъахь барт лаьттинарг уьш бу. Цара кхечу къомашкара хьакхеш, кхелаш йина хилла. Кхеле, мехкан кхеле диллаш долу хӀума, оцу мехкан кхело тайпанаш юкъера дерг, къоманаш, къаьмнаш юкъера дерг, юха гуьржигӀара, юха и горцы Грузии олу цара, пхайи, шедалойи, дукха бу-кх уьш цигахь. Ну, вайнех ларалуш бу уьш. Цара даже оцу МӀайста кхеле йиш ихна. МӀайста кхеле. Оцу хенахь цара нохчийн мотт бийцаш хилла, иза масийттаза дийцаш ду, хӀинца болу гуьржийн мотт бийцаш ца хилла цара, вайнех мотт, вай вовшахкхеташ мотт хилла. Иштта лаьттина хӀинца. Юкъ мехкан. Юха тӀаман кечамаш цара бойтуш хилла. Бан деза, мас, мел эскар вовшахтухуш хилла, бӀаьнаш вовшахдетташ хенахь, мас хила веза, муха хила веза, муьлхачу чартара ван веза, хӀун герзаца хила веза. Иштта говрберийн мас ву. И хӀумаш къестош хилла цара. Юха, аьлча, и турда, иштта министр обороны муха хилла. Иштта лоруш. Цхьа шен институт хилла-кх иза, управление. Управление. Юха, иза хилар, это шеко йоцуш хилла ду. Юха. Церан сацам, иза юха а боху, чӀогӀа ларбан дезаш хилла. Юха оцу мехкан кхела юкъе иштта ша шех хьагулъелла хӀума ца хилла иза. ХӀора тайпано, хӀора махко хьабахкича, цо бина болу сацам цара дӀахьош хилла. Оцу тӀехь лаьттина ду. Нохчашна юкъахь и барт латтийнарг, я къам лардинарг, я къам иштта оцу ма-дарра вай хьакхачийта мехкан кхело хьегна къа ду. Цунах лаьцнарг, иман диллина оцу шаран тӀе гӀерташ хилла иштта, оцу хенахь хилла Шамил, вай оцу Ӏадаташ тӀера дӀадолуш ца хилла. И оцу хенахь иштта цхьа сацам муха хилла, шаран дуьхьал доцург Ӏадат, шарӀ ду аьлла. Иштта сацийна ду цара. Оцу Дала гечдойла, дика дешна нах бара уьш окху. Батакъи Халид окху, тхан ден доттагӀий бара уьш. Оцу хенахь иштта хилла иза юха. Ӏадаташца санна цхьа ца догӀуш дерг дӀадаккха гӀерташ, юха оцунах гӀуллакх ца хилча, оцунна юкъе хилла церан иштта барт иштта бу-кх. ШарӀан дуьхьал доцург Ӏадат, шарӀ ду аьлла. Оцу тӀехь чӀагӀдина. Но вай Ӏадаташ дин дуьхьал ца хилла. Дукха дерг тӀеэцара иза, массара дуьйцуш ду иза. И муха ду, и мехкан кхеле диллина а хилла иза. И дин догӀуш ду, вай хӀун до аьлла. Иза дилла иштта, юкъ-юкъе иштта дин хьакхоьхьуш хилла, ну, эци язычникаш хилла оцу хенахь, юха шайн Ӏамалш цара еш, юха бусалба Ӏамалш вукхара еш, иман диллинчара еш. Юха цул тӀаьхьа оцу мехкан кхеле диллина боху иза. Иза дийцаш ду иза. Юха шина баттахь, и оцу мехкан кхелехь муха цхьа хан яьккхина-кх и дин деш баьхкинчара, и дин дуьйцуш. Иштта ду, иштта ду, иштта ду. Юха мехкан кхело сацам бина. Вай Ӏадаташна дуьхьал цхьа а хӀума дац, шадерг вай Ӏадаташна догӀуш ду, вай дин тӀеэца деза аьлла. Оцу мехкан кхело бина сацам бу боху. Ну, гӀуда, цига гӀуда тухуш хилла, и гӀуда тухуш хилла, оццул саг чу а кхоллавой, оццул хӀума де, я цхьана мискачунна гӀо де, иштта, я цхьана некъ боккхуш хилла, некъ баккхийтуш хилла, и гӀуда тухуш хилла, хилла. И халчу метте некъ тобар, важа дира, иза, ахьа иза муха дийр ду, хьанга дуьйтур иза, бала бац, но и некъахь чекхбаккха безаш бу, я хьуна тӀедиллинарг эца. Бо безашна гӀо дойла, муха дойла, бо и гӀу дац иза, иштта, ну, оцу шегара даьллачунна иштта оцу юкъера, цунна хам байта иза деш хилла. Мехкахо иза лелош хилла. Оцу Шамил лам чу веана, оцу Нашхара хьавогӀуш хилла иза. Юха оцу Нашхара хьавогӀуш Шамил нахана тӀе бӀо хехкина меттиг волуш, меттиг ю цигахь. Цигахь вухалла Шамил шен боцарна хьавогӀуш, мангал хьокхуш, пешхой хилла, пхи-ялх саг хилла ву-кх иза цанашкахь. ВогӀуш ву-кх, вогӀуш ву-кх, вогӀуш дӀавоьдура-кх иза. Иза пеша чу вогӀуш хилла иза. Пеша, юрт ю иза, пешхой. Аш хьабевлла. Юха шена цхьа терго ца йина аьлла, я мангал хьокхуш ца, я ца соьца, я тергал ца ваш. Цо шадамаш етташ санна аьлла, цунна санна хьавогӀуш и цунна. Цунца вайчарех ца хилла уьш хилла. И шадамаш етта, тӀе говраш царна тӀехеца белча, вукхара мангалш дитта тӀе гал лелхьа. Дукха летар летта цига. И таӀзар леладеш ца хилла, но Шамилна и шега лелалур доцу хууш хилла. И кхин цхьа хӀума ду суна, оцу и догӀу, юкъе догӀу ца догӀу аьлла, иштта хилча, цхьа хӀума хилла цигахь. Цхьана йоӀа, цхьа даьлла хӀума ца хилла, иштта, тӀаьхьа йиш яла, оцу кхечунна са къийрина ловзаргахь, бӀаьрг баккха беза суна аьлла, сацам бина хилла. Шамил нах. Шамил. Но иза муха хилла, ма-дарра дийца иза юьртахь цӀе ца йоккху шуна. Иза марера цӀа еана хилла, йитина ца хилла. Юха тӀаккха ловзарга Ӏаш, цхьаьнца сакъерра цо. Сакъерца иза нехан цӀар тӀехь йолуш сакъерра аьлла, иштта юха къеца бина, муха бина, оцу шарӀаца догӀу аьлла, оцу йоӀ бӀаьрг баккха беза аьлла. ЙоӀ бӀаьрг баккха баьхкина, виош хилла уьш, кхоъ тӀам тӀе вахана хилла, эггара ледара верг церан цӀа а висина хилла. ГӀийла ваьлла. Цо, ну, оцу хенахь цхьаъ-шиъ тапча лелош ма хиллий, боккхачу тапчанаш. Тапча тӀехь цхьаъ вийна, юха важа вада кхиийна-кх. Иштта чекхдолуш ца хилла. Скажем, иштта гӀазкхийн маттахь. Карательная функция у него не было. Цунна и карать дан, я тӀаьхьахӀоьттина цунна ОМОН ца хилла, я хӀума ца хилла, я силовой поддержка ца хилла. Цунна сацам хилла. Оцу хенахь и шадерг хьанна тӀехь хилла аьлча, нохчийн оьздангалле, оцу мехкахойн авторитет иза хилла. Юха юрт яго цкъа а ца дина. Скорее всего, уже Шамиль веача цо лелийна хӀумаш ду. Цо лелийна хӀумаш ду, цо до, леладайтина до ЦӀонтарой ШоӀайпица. Оцу ЦӀонтарахь цо динарг, иза ас дийца ца дезаш, хуучунна хаьа иза, цо нах байтина. ТӀе кхаьчча-кхаьчча вайташ. Юха нах цигара дӀа а бегаш. Цунах даханарг дукхах дерг иза ду. Нохчийн юкъе чекх ца даьлла цкъа. Суна дагадогӀуш, вай чохь дукха хӀума къестийна, Дала гечдойла сан, Ӏадат дика дойуш вара. Оцу Ӏадатца, оцу юкъе, и семья доьзалш юкъера хӀуманаш, и яхар, яр, юха дов далар, и тохар, Ӏоттар. ВаллахӀи, дукха паргӀат къастор-кх цара. Ӏедале ца далийтар цара. Эцу вовшах а кхетий, шайн, оцу мехкан кхела тӀера хьадогӀуш ма дуй иза шадерг. Оцу мехкан кхела тӀе. Цигахь муха хилла хьуна аьлча. ХӀинца Ӏадат шен цхьа неписаный ду-кх иза, устав олу-кх, хилийтина иза иштта. Цо нагахь санна шайга ца къасташ долу хӀума хили, цхьа доккха иштта хьовзам хӀума хилча, хаттарна магийнарг олуш. И сацам беш хилла цара. Вовшашка хаттар а хоттий. Хьуна муха хета, хьуна муха хета, хьуна муха хета. Иза юха оцунна цхьа анализ яй, хаттарна магийнарг аьлла. И термин хилла. Даже кхела юкъахь хилла иза. Иза суна дагадогӀуш, и хӀумаш къестош хилла, баккхийчу нах 68 шо кхочуш хилларш суна дагадогӀу. Ца жима оцу. Юха цара дӀатеттача, хьатеттача, дуьхь-дуьхьал тасало-кх иза. Дуьхь-дуьхьал хӀутту-кх. Дан хӀума доцуш. Цхьа патовый иштта ситуация хили, делахь хаттарна магийнарг ду вай аьлла. Иштта юха хьалха хиллачунна тӀе, кхин цхьа хӀума дара. Мехкан кхело хьалха бина болу сацамаш бац, мехкан кхело дукха девнаш ма къастийний, дукха девнаш къестийна цара. И цара муха къастийна, иштта чӀогӀа цхьа хьекъалца къастийнарг, иштта чулацам болуш къастийнарг, нахана иза диссина хилла иза. Цара дийца а дийцича, мехкан кхело иштта къастийна волуш. Цхьацца долу хӀума оцу мехкахо бина болу сацамна тӀе тоттуш хилла, оцу хенахь хилла аьлла. Оцу хенахь хилла аьлла. Юха иза хилла ду. Цхьаьна тӀе, ну, ссылкаш. Эццахь муха дийзар, вай дӀадерзор ду. Оцу мехкахо хадийна хилла, гӀуданаш элира, мах бац, Дала гечдойла суна, сан дас дийцинарг. ЙоӀ тӀе бина мо бац, чӀогӀа эхье лоруш ма хилла иза. Шаьлта тохар, важа дерг, ша дерг хилла, иза мо дан къайла, чов дан къайла йолуш хилла, а йоӀ тӀе хилла мо чӀогӀа экам лоруш хилла къайла, хӀунда аьлча гуш ду хьуна динарг. Оцу тӀе бина сацам. ХӀинца тӀе а воьдий, саг тӀе а воьдий, кхелахо вац. Мо бу-кх, суна тӀе мо бина-кх. Хьан тӀе вогӀий, суна улле дӀа а хӀуттий, ког боккху цо. Оцу тӀе, иштта дац. Оцу мона тӀе кӀа-буьртиг, мекх-буьртиг, кӀа-буьртиг, мекх-буьртиг бохуш, иштта хьалйилаш хилла, мо хьалбуззалц. Мас бу. Иза хӀора оцу кӀа-буьртиган бежан, мекх-буьртиган уьстагӀ аьлла. Иза долуш ду, иза, да. ХӀа, иштта мо буста а бусти, бежан оцу цига къаьстина долу. КӀа-буьртиг бежан, мекх-буьртиг уьстагӀ аьлла, иштта. Пурх билуш, иштта и мо багарбинчул тӀаьхьа, и кхелахо дан тӀе а воьдий, иштта улле дӀа а хӀуттий, юьхь дуьхьал дӀа а хӀуттий, ког боккхуш хилла. Юхаволуш. Мо гуш буй, кхин цхьа уьстагӀ тӀетухуш хилла. Ши ког боккхуш хилла, мо гуш буй, кхин цхьа уьстагӀ тӀетухуш хилла. Кхо ког баьккхича, мо гуш бу-кх, кхин цхьа уьстагӀ тӀетухуш хилла. И ког массаза боккхий, и мо мел го, иза цхьацца уьстагӀ тӀетухуш. Иштта цо хӀоттийна норма ю-кх иза. Иза хилла ю. Иза лелийна а ю. Юха йинчу човна цига бежан там бина, томас дӀадерза, там бина дӀадолуш далахь, маса бежан ю, оцу мехкахо ша дерг хадийна хилла. Йо, цхьа хӀума ду, чукхосса орца ца хилла церан. Юха чу волу набахти а ца хилла церан. Цара деш дерг, хӀинца къоман гӀиллакхана тӀе тевжина. ГӀиллакхе бохуш, иштта цхьа сознание олу-кх вай. Иштта хилла уьш. Юха оцу мехкахо некъ муха баккха беза, юха оцу мехкахо гӀаланаш, хьуна иштта дӀахӀоттуш йолу гӀаланаш, иштта оборонительный линия ма ю иза, иштта аьлча. Юха шен цхьа система йолуш. Юха мичахь гӀаланаш йогӀа еза, ну, цара шаьш деш ца хилла иза, хуучаьрга, иштта мичахь гӀала ю, вовшашна ган а гойтуш, цхьа визуально ган а гойтуш, еш ма хилла уьш, кӀур хьалатича мичахь го, цӀе латича мичахь го, и цхьа легионаш хьалоцуш. Иштта аьлла. Хилла ю-кх иза. Цунна тӀехь дукха функцеш хилла хӀинца вай йийцича вайна иза, дисина хӀума ду иза. Хаттар-кх, муьлхачу холла тӀехь ю иза. До 95-м, 6-м мехкахелла ю аьлла цхьа баккхий нах вовшах туьйхира, но цунах мехкахелла ца хилар.